Minu nimi on Filip Jourdan, ning ma olen praegu Roomakatoliku kiriku piiskop siin Eestis ja olen juba elanud 22 aastat Eestis, Tallinnas. Ma jõudsin Eestisse esimest korda aastal 1996. Ja muidugi alguses ma ei osanud üldse eesti keelt, aga kui ma sain teada, et ma lähen Eestisse, et seal on minu nagu järgmine töökoht, varem olin Pariisis, siis ma kohe otsisin, kas prantsuse keeles on mingi õpik, eesti keele õpik olemas. Ja ma tegelikult ma ei leidnud, aga leidsin ainult ühe raamatu, mida selline väike raamat, mida kunagi kirjutas proua Fanny de Sivers, kes on nüüd surnud, aga kes oli välisestlane ja keele teadlane, soome-ugri keelte teadlane. Ja see oli mitte päris õpik, aga vestmik, kus räägiti muidugi eesti keelest, aga ka väga paljudest asjadest, mis puhutavad, ma ei tea, eestlaste elu, kas või isegi nagu sauna või sellised asju. Nii igal juhul hästi huvitav ja värskendav, kuigi ma võibolla ei õppinud väga palju keelt selle raamatu kaudu. Aga kui ma jõudsin Eestisse, siis oli maikuus 1996. aastal, siis kohe hakkasin õppima. Sel ajal peab ütlema, et ei olnud ka väga palju võimalusi eesti keelt õppida. Ma ütlen tõsiselt inglis keele või teiste keelte kaudu, mis ei oleks vene keelt, küll vene keele kaudu oli küll olemas, aga muidu ei olnud väga palju. Nii et oli vaja natuke otsida, aga ma leidsin ühe inglis keele õpetaja siin Tallinnas, kes oli tänab inimene, kes õpetab eestlane, kes õpetab inglise keelt, aga kes oli valmis ja nõus mind õpetama või mulle õpetama eesti keelt inglise keele kaudu. Ja tegelikult oli selline väga hea õpetaja, väga selline pedagoogiline õpetaja, väga kannatlik ka. Ja siis ta õppis, ma hakkasin õppima. Ja minu esimene suur rõõm oli siis, kui esimest korda ma sain aru uudistest. Ma sain uudistest aru, eriti rahvusvahelisest uudistest, kuna just seal kasutatakse palju rohkem sellised rahvusvahelisi sõnu. Aga see oli tõesti suur rõõm, sest varem sa ei saa üldse aru ja näed, et sinu ümber inimesed elavad ja oma vahel vestlevad ja suhtlevad, aga sa ei saa üldse aru, mis toimub. Aga kui esimest korda ma sain raadio uudistest aru, siis oli tõesti väga mõnus ja väga tore tunne, et esimest korda ma saan aru, mida mõtlevad inimesed, kes elavad minu ümber. Ja muidugi preestri või vaimuliku puhul on keel on väga oluline, sest me peame kogu aeg suhtlema teiste inimestega. Peame kuulama seda, mida nad meile ütlevad ja peame ka neile rääkima. Ja ma ütleksin, muidugi see ei tule ühe päevaga, see on selline progressiivne areng. Ja minu puhul umbes 2 aastat on see nagu areng kestnud enne, kui mul oli juba võimalik enam vähem töötada, nii nagu ma varem tegin, kui ma elasin Pariisis, et see pannab täita tavalist preestri tööd ilma, et keel oleks selline takistus minu ja teiste inimeste vahel. Ja üldiselt ma ütleksin, et ma püüan alati, ma püüan veel, igakord kui ma loen uusi sõnu või kuulen sõnu, mida ma ei tea, et need kirja panna ja otsida, mida nad tähendavad. Keel õppimine on ka teatud määral investeering, eriti alguses peab investeerima hästi palju aega, hästi palju tööd ka,
et uurida asju, otsida sõnu, otsida tähendusi ja nii edasi. Aga see on investeering, see tähendab peras, see kannab vilja ja siis peras hakkad tõesti normaalselt rääkima. Muidu kui inimene ei tee, ei võta seda vaeva alguses ja ei otsi, mida tähendavad need sõnad, mida ta ei tunne ja nii edasi, siis pärast inimene ei jõua kunagi nagu vabalt rääkida, ta suudab küll natukene suhelda, aga alati nii piiratul viisil, et ütleme niimoodi, et see ei aita väga palju või see võib isegi olla üks probleem. Ja peab ka ütlema, et kui keel on raske, siis on ka suurem väljakutse ja ka suurem motivatsioon võib-olla, et just õppida. Kui midagi on kerge, siis võib-olla meie ei viitsi ennast kokku võtta, et õppida päevalt, aga kui midagi on raske, nagu on eesti keel, siis võib-olla see motivatsioon on suur ja see rõõm, mida sa tunned pärast, on ka suurem, kui sa näed, et sa arened ja et sinu keel muutub üha paremaks.